songs. No beautiful songs, them beautiful songs. The beautiful songs. It's them pianos and some violin. It's them strings and the melody. It's them pianos and some violin. 2015 yasoleka ngomama. Sibayithu mama mdala apha eSmithini. Emva koshilo mama zange siphatheke kahle. Yabo zange kwani ukugqiba nesikole. Kulapho ke ngoku mna depression. Ndaqoma ingqondo yami yabona ngoku awunahlasa nam for 2 years. Uphinde ugoduke. Esikoleni ndadropa out kwa-grade 11 ngoNovember ngikabhale final exam ngoNovember ndadropa out ayeka isikolo xa kuthiwa mandihambende esikolweni. Naxa ndifika esikolweni wonke umntana wesikolo uyandibuza ubani kwenzeke ntoni. So ke andaya esikolweni ndimane ndihlala phaa ecaleni kwasesikolweni okanye ndihambe ndingene kwesinye isikolo kuthiwa yile nto zayijunior. Ndiziphilishe ngomhlungu ngaphakathi enhliziyweni. Yabo but ndikwazi uthetha nabanye abantwana bamotivate but ngingakwazi ukuthetha ngaxesha ndisuka kulaa ntlungu. Ndendaqala ndisiya ekliniki kodwa bhuti we don't understand because we are feeling that sokunika iipilisi ze-high blood. Ndithi no wana-high blood. Xa itestwa apha iyafumaneka but xa isizwa ngapha egazini lam ayikho. Yabona still akho mntu endihoyayo esikolweni ekhaya. Itshomi itshomi bezindihoya ne bagqibe ndizihoyela bezindihoyela kwezinye izinto. Ndithi ke mna okay no it's fine. Ndaphetha sendiyeka kwazona etshomi ndahlala endlini. Ndahlala endlini nda-experience uhlala endlini maye kumnandi uhlala endlini. Ewe nangona ikhona laa nto ibuhlungu. Ndahlala endlini ndaphetha mna sendicaqamela ilanga ndithathwe abantu bendisizela. Okay ndaphela nditshaya nangoku ngisotshaya. Yabo mhlawumbi once ndayiyeka utshaya mhlawumbi xa ndifumane isikolo mhlawumbi umsebenzi. Umakazi wam wandithatha wandisa apha eKapa hlala nalapha eKapa mani still le nto ndisuka kuyo emaXhoseni nalapha isenzeka mos akho nto iyi-one. Mane kubuza uba Asphile mani uziva njani. Chaze ke mna kubana guys akekho umntu ozoshiywa ngumntu amthandayo brother yakho okanye yonke loo nto awukwazi ukhupha because kubi kubuhlungu. Wonke umntu ubana hayi Asphile qina uzodlula. Ewe ndiyayazi ewe kuzodlula mandiqine but kubuhlungu. Mna ngoku bantwana sekhaya ndifuna lenyani andiphili i-normal life tu at all because mna ndiyazazi ndiyatsho kwangubani andiyazi uba kwenzeka ntoni kum elifini yam. Yeva ngenxaba indlela enempilo endiyiphilileyo khange ibe normal kwicala lezo relationships, kwicala le-social life khange ndonwabe kakhulu. Samngcwaba saya esikolweni khange ndiqhubeleke kakuhle esikolweni. Ndandifuna xa besifunda iklasi eyi-1 yena xa besingayenzi isubject eyi-1 esikolweni bendingakwazi ufowukhasa uthini. Imiso wam emezo wade wancima wathi bana Asphile ndiyakubona awukho rayithi. Ndithi ke mna ke ewe kubuhlungu ushiywa ngumntu omthandayo ungakhange umlindele uba yena angamka. Ewe ebezawusweleka but not ngalo mzuzu khange ndikwazi ukwenza yonke into. Kodwa guys ndiyacebisa ngase wonke umntu abe open kwindlela adibana nazo, kwizinto ezenzeka ebomini bakhe azivule aziveze. Because mna ndiyayivula ndiyayizama kakhulu kodwa ndinengxaki eyoba ingase mna ndihlale apha nalaa mntu unengxaki aphikise aphendule into endizithethayo. Yabona but ingxaki yabo bonke bayabaleka. Ndikwiprocess ye-divorce ngoku nanka amaphepha am abhaliwe. Umama wekhaya uyabaleka akafuni udivorce. Uthe engasakwazi undidivorsa aqhubeke nobomi bakhe. Unomntana ngoku phaa kuye
ubhalwe uGqokonqana Zolani as a father, but I'm not a father to that child. Why yena ingazukwazi ukuza kum athethe nam phantsi, sihlale phantsi, sithi ndiyakucebisa, ndiyakucela, okay, singamkhulula lo mntana phantsi kwegama lom, kodwa yena andikho ready. Yena xa enoza kum siyisayine phantsi uba hamba lo makabuyise at least kwilobola yam. The beautiful songs, the beautiful songs, oh beautiful songs, them beautiful songs, the beautiful songs. It's them piano and some violin.